Grymuso, Menter Dinefwr. Nod y Fenter erioed oedd sefydlu canolfan gymunedol mwyn cael bod yn agored i'r cyhoedd, grymuso pobl i ddefnyddio'u Cymraeg yn ei bywyd pob dydd, cynnig cyfleoedd swyddi i bobl leol, a hefyd cyflwyno hanes y treftadaeth a diwylliant lleol. Buon ni'n ffodus iawn bod yr adeilad yma, trydydd hynna yn y dre, yn wag, oedd tipyn o angen adnewyddu o'r top i'r gwylod arno fe. Mae'n braf gallu agor yr adeilad yma fel adlewyrchiad o'r gymuned leol a ardal Dinefwr. Mae gennym ni nifer o ffyrdd fedrwch chi ddefnyddio'r adeilad yma. Mae siop Gymraeg gennym ni, canolfan draftadaeth, ystafelloedd cyfarfod, ystafell gynadleddau, bob math o bethau i gynnal unrhyw ddigwyddiad fysych chi eisiau. Ar hyn o bryd, mi ydyn ni wedi cynnal gwyliau gwahanol. Mae nifer o bobl yn defnyddio'r adeilad o'r gymuned megis Tylun o Babi, gwersi Cymraeg, felly nifer o bethau i ddefnyddio'r adeilad. Felly mae galw wedi bod yn Llandeilo ers degawdau mewn gwirionedd ar gyfer canolfan treftadaeth, a mae'n braf yn bod ni fel menter yn gallu gwireddu hynny yn Hengwrt. Felly mae'r canolfan treftadaeth yn dathlu hanes Llandeilo, ond hefyd yn gyfle i ymwelwyr ac i bobl lleol hefyd i ddysgu am y lleoliadau hanesyddol sydd wedi siapio nid yn unig hanes Llandeilo a Dinefwr yn ehangach, ond Cymru hefyd. Mae pob math o fudiadau a sefydliadau yn defnyddio'r adeilad gyda ni. Mae'r cyngor tref gwrthsefyll cadlys yma a'r Fenter hefyd. Mae yna wersi Cymraeg wythnosol niferus yn digwydd o fewn yr adeilad. Mae Cymraeg i blant yn digwydd yma bob wythnos, chi'n gweld teuluodd yn mynychu hefyd. A mae yna amryw o fudiadau cymunedol ar gyfer pob oed yn defnyddio'r adeilad yn rheoledd, ac mae'n wych gweld y bwrlwm sydd yn digwydd o fewn muriau a bod yr adeilad eto nôl mewn perchnogaeth a defnydd cymunedol fel bydde wedi bod 2 ganrif yn ôl. Mae'n rili neis cael yr adeilad hyn ar ein stepyn drws. Mae'n rhoi cyfleoedd i pobl yn yr ardal, a mae'n just rili neis cael rhywbeth fel yn y Cymraeg yn y cymuned. Un beth ni wedi gweld bod ni wedi llwyddo grymuso gymuned a'r trigolion lleol i gymryd perchnogaeth o'r adeilad a'r gweithgareddau, ac mae yna sawl gwyl lle mae'r gymuned yn llythrennol wedi cymryd y lle drosto gyda chanoedd miloedd wedi gwir o bobl yn dod dros gyfnodau gwahanol i wahanol weithgareddau. Y nod hir dymor gyda ni yw bod yr adeilad yn dod yn hunan gynhaliol, eto bod y berchnogaeth yn dod yn gryfach o safbwynt cymunedol, ac felly bod y pŵer gyda'r gymuned i benderfynu beth sy'n digwydd yn yr adeilad, ac wrth gwrs o ran y Gymraeg mae popeth ni'n neud naill ai'n Gymraeg neu'n ddwyieithog, ac mae'n creu gofod diogel i bobl fedru defnyddio'u Cymraeg, a hefyd mae'n groeso cynnes i wrth gwrs i'r rhai ddi-Gymraeg sydd am ddysgu mwy am yr iaith ac am fod yn rhan o weithgareddau cymunedol dwyieithog yn nhre Llandeilo.